Hallelujah. Thula abangcwele. Thanda ukulisa. Thatha umongameli egameni lika Jesu Kristu. Dubulisa befundisi bonke egameni lika Yesu. Amen. Dubulisa umtata omama abantu abasha eSunday school egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ayibonge Nkosi kaNgcwele. Ake sithele magospel. Ngathi neqobile. Hallelujah. Ake sithele magospel. No, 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 no. No, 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 no. Sothanaza abangcwele sizobisa inkosi emakilongweni number 44 emakilongweni. Glory to Jesus. Inyangemkhulu
We Kapadaisi. Invite you, Lord, to take control of my time for everything I say that Jesus. Lifikile Ivangeli Esisweni Sarazu Liletile Ekanya
Like a soldier in army, I'm saying I am the winner, like a soldier in army, Hallelujah. Step back to heaven. So let's be cautious. Hallelujah. Step back to heaven. Glory to Jesus. Hallelujah. La pasheli kona. Kulesi mata. La
ziva tu ilikusanipelile kwa amen. Yani baba zabari haleluya tathele tubake ngolise mthathu monga maybe office yonke ntabefundisa befundisi ngetika maleko seKristu ngolisebenzi bayibasa batsha ioffice yethu sinayo ngolisa batsha omama bama bakhona namhlanje ngetika maleko seKristu teenagers preteens Sunday school amen amen ay amen ay amen kumnandi balapha kumnandi balapha
umzalwane kodwa abazalwane usindisiwe. Zono zakhe azakholelwa. Jesus. Amen. Zono zakhe zixolelwa abazalwane phakemele nje uyi-1. Yet him. Yet to ekhoyo. Hallelujah. Incwadi yeNtshumayeli chapter 11 verse 9. Incwadi yeNtshumayeli chapter 11 verse 9. Chapter 11 verse 9 incwadi yeNtshumayeli. Funda nokufunde isiXhosa ngiyabaleka ngilethi kakhulu. Hayi bacha come on. Anazi funde ngikona soze. Yes. Uyandodana Chebako. Ukhwankqise inhliziyo yakho ngemisha yokudlana bakho. Pinda. Uyandodana. Yes. Chebako. Ikukhwanqise imithwayitise zola funa kahle ikukhwayitise inhliziyo yakho ngemisha yokudlana bakho. Yebo. Uhambe ngendlela zenhliziyo yakho nangokukhangela kwamehlo akho. Kodwa yazi ukuba ngenxa yezo zinto zonke ezo zinto ezo funa First Timothy chapter 4 verse 12. First Timothy chapter 4 verse 12. Masibu lele kuye yena chapter 8, First Timothy chapter 4 verse 12. Chapter 4 verse 12. Chapter 4 verse 12. Let me fully probably version yam. Ikhawuleze iqine. Hlambi viziyo yam. Wena Jesu. Hlambi viziyo yam. Not let anyone look down on you because you are young. But be an example for the believers in your speech, your conduct. Be an example to the believers by speech. One member is not Pata nikujajesha nikalele itinani
Ngiyangixeshi. Ngehla igama lenkosi eKristu phunda. But be an example for the believers in your speech. Yes. Your conduct. Your conduct is an Zayenza shobantela bazangiqala ngifuna Yenza umfanekiso ngqondweni singabatsha sibelieve ngomfanekiso ngqondweni. conduct. Love. Isa. Yes, Lord. Faith is a dot. Spasa kufuna wena kanye. Ithile ukugqibela. And purity. Makazi ukugqibela purity. Baphathi bami ndivumelene namhlanje ndithi apha le letter ibhalwa nguPawulos ibhalela uTimothy. Njengoba le letter ibhalela uTimothy, umbhalela uTimothy kubonakala uba usemncane uselula. Amen. Uthi uTimothy ungavumeli nomnye ajobele phansi kwamncane. Singabantu abatsha kule generation yethu. Siyasicinga abantu basijobela phansi basibanini. Hallelujah. Uthi lethethayo ke ukuze lonto uyenze ngoba isolution yokuba ungajongwa kuba umncinci it's easy. Mandiphinde ngibulise. Amen. Ukuze ukhule kodwa age yakhe sabisayiphindi indlela owenza ngayo. Amen. Nazi izinto ezinideka kulo muntu umtsha. Uzawujonge umncinci if awunazonke ezi zinto. Amen. Uthi ke be an example to other believers by speech. Umuntu omtsha uba nendlela yokuthetha. Umuntu omtsha uba nendlela yokucommunicate nabadala naye. Umuntu omtsha uba nendlela yokucommunicate with peers. Umuntu omtsha uba nendlela yokuthetha with the community. Amen. Awuhloniphi only abantu okhonza nabo. Kodwa uhlonipha wonke umuntu. Ngoba yindlela umuntu omtsha akhuliswa ngayo. We prove i-communication. Once usindiswe ayisidekho enye into efuneke sithethe kuwe. Umoya ongcwele okhona phakathi kwakho uprova the way you speak with other people. Hallelujah. Athi umuntu mna ndingoba bani sinje ekhaya. Kodwa basofike apha. Asexpectanga abantu abazisi apha. Asexpectanga abantu abarhatile apha. Expecte abantu abakholwayo abazalwane abaprova ispeech sabo. Uthetha kanjani nabantu? Ucommunicate kanjani nabantu? Size conduct. Ihambo yakho ntomtsha. Bazalwane, we are not here kutomoya okanye sizophletha. If kunjalo ngendabuya lapho ngikhoyo azophethwa nami. Ahlala phansi basikhonda uzophethwa. Kodwa nje make i-emphasize into yokuba xa sebatsheli you have to gain something. I-conduct yakho uhamba kanjani? Le ndlela uwenza ngayo uhamba ngayo basiprove kwispeech sakho. Kodwa ihambo yakho indlela ozikhondatha ngayo. Amen. Amen. Insindiso ayithomlonyeni kodwa ingaphakathi. Indlela owenza ngayo yeprove iqiniso. Awusazi udelelwe ubuntwana bakho if you prove less possibility. Ithi iBhayibhile uthando love. Amen. Uthando bazalwane uthando. Ngoba xa ungumzalwane uba ngumzalwane onothando. Once usindiswe umuntu omtsha uba nothando. Ndidikiwe zezi group ninazo noba kuyadliwa. Sikhonisa kabuhlungu.
siba-one, siyi-unity. Wakawandibona mina thethisa umuntu apha kuni. Amen. Akekho umuntu ongamthethisayo because there is love. Ngoba uThixo yena uluthando. Xa ezi zinto zipruveka senyuka, iyapruveka ukholo. Umuntu omtsha uyakholwa umuntu omtsha. Amen. Umuntu omtsha uyakholwa umuntu omtsha. Awukholi kuba useqamba abefundisi. Awukholi kuba useqamba abavangeli. Kodwa umuntu omtsha ukholwa sesikolweni yedwa akholwa. Amen. Umuntu omtsha akholwa umuntu omtsha. Ungayi-8 ukholwe. Umuntu omtsha umuntu othandazela abantu begule eklasini yakhe kusesikolweni baphile ngokunokholwa. Akulindelekanga kuyobiza uTata ukhonze enkonzweni ethile umuntu omtsha ekhona endlini. Ugula ugogo umbeka isandla ugogo enyaweni liphila inyawo. Yenzeka loo nto xa ukholwa. Ayinabantu bathize kodwa uyenzeka. Ebazalwane nithende ndiphilayo, ndiphilayo. Yaye bengihamba ndinokholo. Amen. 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 Azalwane kuyo yonke ke lento ezisithi speech conduct love and faith. Ngiyahlala phansi ngamaphepha. Sinaleki one. Leli kuyasihlupha la. Purity. Le i-one. Njengoba silapha nje bazalwane. Ngicela umntana aphumule. Engakhanga sihlambuluke noma sihlambuluke from inkonzo. Sikhonza sibamdaka. Sikhonza sine-grudges. Sikhonza sinendaba. Yabona thina abantu basha sikhonza sinendaba. Sikhonza sine-information about other people. Ngoba sikho-purified. Iyanideka bazalwane lento. Emntwini omtsha iyanideka impilo yokuba nyulu. Amen. Umzalwane uyakwazi uzigcina enyulu. Challenge isikhona. Awubinyulu ngoba i-challenge ingekho kodwa uba nyulu. I-challenge ikhona. Awubinyulu kuxelayo kuxela wena kuba haleluya. Uba clean phakathi kwezinto ugubeza izinto. Ayithithi ukusibenyula ngabikho amantombazana. Abakhona amantombazana benyulu phakathi kwamantombazana. Nentombi akufihla abafana kwaye kufihla insizwa ukusibenyula. Iba nyulu sikhona insizwa. Sishela ibe nyulu intombazana. Nansi le gadi umlomtsha. Unyulu. Ake sibenyulu bazalwane ngiyayibona ukuthi nyamantu mageze iminyaka. Ithi iminyaka loba ke ithi kuyo yonke lo soyenza lapha nami. Soyenzile yonke lonto. Uzama zonke izinto ubanyulu ube nothando. Uyenza lento uNkulunkulu ekuphethe. Uyenza lento uNkulunkulu ekubambile. Kodwa usuyazi. Masawukheka uphuma. Masawukheka uphuma. uNkulunkulu uyakuhlwaya lo. Ithi kuye namhlanje. Ithi uNkulunkulu uyakuhlwaya. Benzele nje bazalwane zothetha lonto siqala. Sikhondama sikhonda thani. Angilindelanga basingathi ke sithi umuntu omtsha yazi ba fanele enzeni. Le conduct thethwa ngayo umuntu omtsha kufanele azazi ba ayenzeni. Let me repeat my statement. Umuntu omtsha kufanele azazi ba makenzeni. Akho bantu specific ababekele izitulo apha. Akho bantu specific ababekele udisplay apha. Akho bantu specific ababekele ukuhlambisika apha. Umuntu omtsha sebenzayo. Amen. Umuntu omtsha sebenza umuntu omtsha. Umuntu omtsha uyasebenza umuntu omtsha. Haleluya. Bazalwana angishumayeli ngathi ngishumayela because of imnandi iBhayibheli. Uma ngibona umuntu omsebenza jongani mina ikhona ngengeni kuyo mina ngoba ndisikhonda according to those words. Umuntu
yonke loo nto eyenza enziwe nyulu abe purified abe clean. Uthi uDavide mbana uNkulunkulu oyohlala entabeni yakho okanye ubani ozoba yiguest etafuleni yakho uthi ngonyulu izandla zakhe zinyulu abangena ezulwini abantu abathi izono izono ziyalahlwa ebazalwane siyazama sinomhlaba izono ziyalahlwa ngesilwane nezono andizuthetha kakhulu bazalwane belizenje kule theme. Haleluya. Ithi ke yonke into yenzayo ibheke kwijonge kodwa uzungadelwa ubuntwana bakho okanye ubuncane bakho bheka ezi zinto nisibeke kunenzeka uba ibe ipicture yakho ngoba singabantu abathatha ii-pictures ngamehlo izawudlela uwedwa ngasekhaya usibone uba nawe ndawoni ukuba umuntu makazibheke ngoba uyasuyabulu Yesu yena Yesu uyabuya ingasikabuyi umuntu wonke ilungele sibana naye. Haleluya. Ngoba siya hlulela thatha indawo yakho Jesu, thatha indawo yakho Jesu, sithembe wena. Uyisikelele Nkosi, uyisikelele thethe Nkosi izinto Nkosi ozaziyo Nkosi ukuthi sidinga zimpilo zethu sikhalima baba bemimoya engemelana nezwi lakho namhlanje masiphume Nkosi sokhelile egameni lika Jesu waseNazaretha sikunika lokhu suku nembeko khonzeka Jesu emini in the name of Jesus Christ, amen. Thatha indawo yakho bhuti, thatha indawo yakho, thatha indawo yakho Jesu. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu sizoyenza inkosi kaJesu. Bangcwele awazi ukuphulaphula izwi usenyameni. Kumele umoya. Ngeke umvuthixo uyisenyameni kuwe. Khohlwa. Ngokuba lapha connect siyezwi. Abesimthixweni aphulaphule kusenyameni izwi. Kodwa soyokuzazi kusenyameni. Bamoya. Haleluya. Ngoba uyeke wasengaphakathi umuntu athinjwe ngamadimoni ewukhona but awuyiva iziphathinaye liyabekwa lenza umsebenzi empilweni yakho uthinjiwe ukhona ngaphakathi. Singathi Nkosi siyezweni siphulaphule ngendlela ezimoya uconnect. Haleluya. Ulibale konke okwenzeke phezulu okwenzeke phephelele khohlwa siyezweni uthixo ethetha ngoba uyathetha usimangala
into endiyithethayo angeke imncede kodwa intetho evela kuThixo inamandla yokumhlangula. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Masizithobeni ebusweni benkosi iyakuziphakamisa. Masizithobeni ebusweni benkosi iyakuziphakamisa. Hallelujah. That when the gospel comes we are ezweni mhlawumbe ucuba ilongo levangeli. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa xa uyezwini kodwa ucula ilongo. Hallelujah. Nabekhotho injalo bangcwele. Hallelujah. Awuze ngezwini gospel sithola ilongo. Hallelujah. Kwabizula bayivula ngekilongo. Hallelujah. Unamba 21 emakulombe. Enkonzo. Glory to Jesus. Number 21. Lelani su
after 4 days. Egameni likaJesu Kristu. Liyabasebenzela abantu likholwayo. Liyabasebenzela Zulu yemihlakalo, Zulu yesimanga, ozalise umhlaba, ozalise isibhakabhaka, ngokuqaqawuli bakho, ukuloweza ebantwini, ngokubasindisa. Baba wethu ongcwele, siyahlela ngalo leli xesha, siyakhothama phambi kobuso bakho, siyazithoba egameni likaJesu waseNazaretha. Singekuwe akukho nto sinokuyenza, Thixo wethu ongcwele, ngokuba isebe lingenako ukuthwala isiqhamo, ngokunokwalo lingathanga lahlala emdiliyeni, ngokunjalo nathi singekuwe akukho nto sinokuyenza. Baba wethu onamandla onke, egameni likaJesu waseNazaretha, we call upon your name, the name which is above every name, the name of Jesus. Baba wethu onamandla onke, njengokuba uMoses wayiphakamisayo inyoko enhlango, kanjalo nonyana wethu kumele ukuphakanyiswa egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Nyalasa kule ndawo, nyalasa kule ndawo, gcwala Nkosi kule ndawo, uqhithime egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke, moya oyingcwele, egameni likaJesu, egazini lenkosi uJesu waseNazaretha, futhumana kule ndawo, ubelivupha elimnandi egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Yonke imimoya, Baba wethu namandla, seyiyalela, Baba wethu ingcwele, sehlulekisa lonke icebo lokwendawo egameni likaJesu waseNazaretha. Sinyathela phezu kwamandla othaba egameni likaJesu, sinyasa inamba ngenyawo zethu egameni likaJesu waseNazaretha. Bonke kuguqa phansi, Baba wethu ingcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha. UnguThixo ophilayo, UnguThixo onamandla, uyeyisa egameni likaJesu
okungenzeki kuthi singabantu kuwe zonke izinto sinako Thixo wethu namandla okwenzeka akunqanyelwanga nto egameni lika Jesu waseNazaretha. Thank you Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Ayibonge inkosi. Ayibonge Baba. Hallelujah. Egama lika Yesu. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyabonga. Ndicela ke ukubulisa ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Ndibulise abaphathi balenkonzo oqala ke egameni lika Jesu. Ndibulise otata abakhulu umongameli ngegama lika Yesu, abefundisi ngegama lika Yesu. Nangu kodwa umfundisi wami egameni lika Yesu, utata Magahla egameni lika Yesu. Hallelujah. Ondikhokhelayo. Amen. Ndibulise ke otata ke bonke abalapha emveni kwami ngegama lika Yesu, abaphathi ke bonke egameni lika Jesu. Ndibulise abantu abathathe bonke egameni lika Yesu abalapha. Ndibulise nabantwana egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. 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 As long ndingasikelwanga xesha egameni lika Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Ndibulise nako mama abakhulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Abalapha. Hallelujah. Hallelujah. God is good. God is good. All the time. Hallelujah. Tingoma wayisa egameni lika Jesu lisindisiwe. Hallelujah. Igama isengcobo eTranskei egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. Pha endlini ndisekile uManjali Mampevu. Hallelujah. Wasenthatha kwamenziwa. Hallelujah. Egameni lika Jesu si kulamhlaba waseKhayelitsha ngegama lika Yesu eKapa. Hallelujah. Si under iMatros 14. Hallelujah. Hallelujah. Ephansi komfundisi nomfundisikazi Magahla ngegama lika Yesu abasikhokhelayo. Hallelujah. Abatsha bethu abangekho apha baxolisile kakhulu, kuye kwababhizi kakhulu kwela cala laseMatros 14. Inyanga le yabatsha iqala sazixakekisa kakhulu ngento zikaThixo egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngonje aye aphela bethu. Hallelujah. Kodwa ke bazama ukuba ngaba mandizofika. Kwakunye nomfundisi ke wathanda ukuba naye bahambe nabo. Hallelujah. Baxolisile ke abantu abatsha bakhona ngegama lika Yesu waseNazaretha. Amen. Kwiveki ephelileyo besine mini conference phaya matsha. uThixo beyiphakamise ngeyona ndlela. Phambili ya iveki besine all night prayer yokuvula inyanga neyabantu abatsha. Naye uThixo beyiphakeme ngeyona ndlela. Ndiyaqonda ke baziqoqothile kakhulu abantu abatsha kuso ngokuba bekungekaveli ukuba sizoba lapha ngoplana kwethu. Hallelujah. Bekungekaveli ukuba besazile ukuba sabe silapha ngoku. Ngesiye noko songa. Hallelujah. Sisonke basisazi basizoba lapha namhlanje. Hallelujah. Ukwenzela basibe lapha ngokunitsi bethu. Hallelujah. Hallelujah.
ndibulisile ke bangcwele nje umnandi lo mhlabelelo lo uyayivuselela impilo yami ka number 21 utyebile kakhulu yayintonga kaTamkhulu Fathi ya 21 uTamkhulu Fathi amaxhoba lenkonzo haleluya haleluya obekhokhele kakhulu labasethi naha amen apho khona ke beqala ubona khona amen haleluya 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 sikwile nyanga yabantu abatsha haleluya sikule nyanga yabantu abatsha haleluya inyanga le yokubaqwalasela okanye yokubaqaphela abantu abatsha abakhoyo ebandleni haleluya kafuthi ikwayinyanga yokuba ngaba zibonakale izibane zabo haleluya haleluya kwangokunjalo zikhanye haleluya zikhanyisele nabasekude namadinga kaThixo amen haleluya haleluya siyamthemba ke uThixo onako konke haleluya egameni lenkosi uJesu waseNazaretha endemba ibe imvuselelo yini eyemihla ngemihla makuvuselelwe into ekhoyo haleluya haleluya kungaloke ngamaxesha onke suba kuhlanganwa kuqalwe phansi haleluya haleluya asukuba kuyile nkonzo esikuyo namhlanje makuvuselelwe into ekhoyo ephilayo haleluya ngaphakathi komuntu omtsha haleluya ngoba akukho kuhle okanye akwamkelekanga emehlweni omsindisi wethu uYesu Kristu ukuba umuntu omtsha angabi nanto anayo ayiphetheyo haleluya umuntu omtsha haleluya ukuba akathanga haleluya waphatha okanye waxakatha izinto zikaThixo uSathana umthagete kakhulu umuntu omtsha umxakelisa kakhulu umuntu omtsha haleluya ngakumbi xa selethe waphosana haleluya necebo likaThixo haleluya haleluya okanye xa suba kuthe kuthethwa wazivika indlebe zakhe haleluya akabi nanto azakhela kuyo okanye ayifumanayo ayibambayo haleluya because noSathana abantu abatsha ubathagete kakhulu ekwandiseni umbuso wakhe haleluya umbuso udinga abantu abatsha haleluya umbuso nokuba ngokaThixo nokuba ngokaSathana udinga abantu abatsha haleluya ukuba abantu abatsha abakuthambeni ukusetshenziswa nguThixo haleluya ukuba abantu abatsha abakuvumeli ukungenwa nguThixo haleluya haleluya uSathana abo balikhoba kuye haleluya uma ngaba uthe esikhundleni sokuba ululamele ingqeqesho nemfundiso wazivika indlebe zakho ukhosa
olungileyo ungafuni ukuyimamela. Hallelujah. Usathana is therefore asebenzise elo thuba lokuba angenelele. Hallelujah. Ngoba umuntu omtsha uthembekile ekwakheni, uthembekile nasekutshabalaliseni. Hallelujah. Amazwi ethi aku chapter Jumayeli 11 verse number 9. Hallelujah. Andifuna uhambela kakhulu ndingawafundanga. Hallelujah. Vuya ndodana ebutsheni bakho, ikuchwayitise inhliziyo yakho ngemihla ebudodana bakho. Uhambe ngendlela zenhliziyo yakho nangokukhangela kwamehlo akho, kodwa yazi ukuba ngenxa yezo zinto zonke uThixo uyakukusa ematyaleni. Hallelujah. Ngicela isilungu nje esilight noma NIV ngegama lika Yesu. Verse 9. Verse 9 yedwa. You who are young, be happy while you are young, and let your heart give you joy in the days of your youth. Follow the ways of your heart, and whatever your eyes see, but know that for all these things, God will bring you into judgment. Hallelujah. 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 Ya apho kuthetha ngomuntu omtsha ukuba avuye ekutsheni bakhe. Hallelujah. Okanye lempilo yakhe ayonwabele. Hallelujah. Ekutsheni bakhe. Hallelujah. Ezonwabisa ngelizwi likaThixo, okanye ezonwabisa ngevangeli. Vuya mntu omtsha, ikuchwayita kule nto, yonwabele le nto ukuyo, ekukusindiswa. Hallelujah. Hallelujah. Chwayita. Hallelujah. Yonwabele le nto uba usindisiwe. Mayingabi yinto yoba ngathi uhlelwa yinto yokuphelwa na. Hallelujah. Lethi kukukholwa sizothi yonwabele. Chwayita kule nto, yonwaba kule nto. Mayikuvuyise le nto uba ukholwa. Hallelujah. Yonwabele le nto yokuba ukholwa. Hallelujah. Mayingabi ngathi le nto yokukholwa iphuma kabuhlungu enhliziyweni. Mayingabi ngathi le nto kukunyanzelwa. Le nto yakho yokukholwa yonwabele, ngoba sisigqibo owazithathela sona. Hallelujah. Sisivumo owasenzayo phambi kwamehlo enkosi nakumangqina amaninzi. Makungabi ngathi le nto wanyanzeliswa ngayo. Le nto kukusindiswa sizothi yonwabele. Hallelujah. Ukuzisebenze idinga abantu abazokonwaba, beyonwabele. Awuyonwabele uyayithanda. Awuyithanda, you work it. You work your own salvation. Kunento ongayiqondiyo uba nento yakho. Hallelujah. Ayingeke usebenzeli ungayibanganga. Lento uzibe namandla ibange, ukuze nayo ikhweleke ngawe. Ithi uba uzibethe isifuba ngayo.
I am not I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, for it is the power, hallelujah, hallelujah, to the children of God. Lento ikamandla, lento yasebenza abantu abatha, yasebenza noma ekhaya, lento yasebenza, lento ikamandla, iyaphila lento samkelayo, izobulawa nguwe, lento ikhona iyaphila, ngoba kuye in him we live, in him we move, and we have our being. Iyaphila lento, uba iyafa izofela kuwe, ukuba ifile yakho. Hallelujah. Hallelujah. Kanti disikuba ithi yamletho. Yeyamletho. Esi sisikhululo somphefumulo wakho. Hallelujah. Esi sisikhululo nesisombululo semeko yonke obhekana nayo. Sisikhululo endleleni. Sisisombululo. Yona impendulo le oyiphetheyo, inkulu lento oyiphetheyo. Thixeba ungayenzi ncinci into enkulu owayenzelwe eKhalvari. Ungavumi uSathana mntomtsha ayenze ncinci into oyenzelwe eKhalvari. Ungavumeli uSathana ayenze ncinci into enkulu owayenzelwa eKhalvari. Yilonto Paulus, how shall we escape? Sofinda kanjani asingena usindiso olungakanani? Hallelujah. Kwayinda kulento, ayivuyelele lento, awuyonwabele lento, awuyenya ukuvutheka, awuzinikele sewulapha ndilapha, andibuyikamva, itutawuselapha. Kaloku wena uhlezi amanyoni endlini, awunazi ingozi, yonwabele lento, kwayinda kulento, inhliziyo yakho mayonwabele usindisiwe, mayingabi ngathi uvinjwa izono, ngoba isisigqibo esi owasithabathayo khawuyonwabele lento, khawuyeke ngathi ulikheswa uphila kabuhlungu. Hallelujah. Khawuyonwabele lento ukuze isebenze, lento ukuthi ube ne-impact, yonwabele abantu babone uhambiso kwakhe, uyonwabele into yakho, ukwayinda kwinto yakho okhwanyelwa kuyo, suprependa ngayo, sukompromisa. Yiphile lento, ungabi namikhusane yokubawa. Hallelujah. You must speed in, stand firm, umele into yakho. Izokhala into ungayazi, eyakho lento ndifuna ukuthi usazi, lento eyakho le. Kaloku noYesu mfundisi wami oqhokelayo, uYesu ebengayenzelanga thina lento ebesenzeke emnqamlezweni, ebeyenzele wena, ebeyenzele mna. This was all about me, impeka yami. Hallelujah. Ukufa nokuvuka kukaYesu kumpeka yami, sake kufelwe thina kodwa kwafelwa mna. Hallelujah. uThoni Mshumayeli akazange uYesu abethelwe anyamezele ubuhlungu enegroup engqondweni yakhe, kodwa
umzekelo othi ngikhumbula iGetsemane engayivekela wabaluthelelwana ubuhlungu emanhlabeni onke wabubekaya wabuhlawulelwa uphana kwabegazi wabuhlawulelwa athi umhlabelelo uhlekiwe limnandi lelizwe sengenziwe ngabantwana haleluya haleluya wabuhlelwa mna ngoba lento yeyami ufuneke ndiyonwabele haleluya yonwabele lento wayamkelayo sukunyanzelwa khona nomfundwa khaya kumpontshwa ngalento khaya kuba iprime lokumpontshwa khaya kumpontshwa inoni umpontshwayo nje haleluya khaya kumpontshwa ngalento khaya kumpontshwa khaya kubrikwa khaya kuhlethe ukufaka umakhowe yafudunyezwa lento yeyakho. This is your own salvation. Then work it. Work it. They are correct. Cultivate your land. Cultivate your land. They are correct. Sisi kululo somphefumulo wakho. Kaloku mamela. Lento izobuzwa phakuwe. Izobuzwa phakuwe lento. Izobuzwa phakuwe lento. Hallelujah. Ayizobuzwa komunye umuntu. Lento iyalezwe kuwe. Izobuzwa phakuwe. Hallelujah. Uyiphathe kakuhle. Ikhwayite inhliziyo yakho. Khawuyonwabele lento kuyo. Ngoba abanye abantu babonwabele uThixo babo. Khawuyonwabele uThixo wakho. Khawuyonwabele inkolo yakho. Khawuyonwabele amasiko akho. Ngoba nawe unamasiko. Khawuyakubulunguza amaphaya. Unamasiko wakho nawe. Angenkayo kwakho nokusebenza lento wayinikezwayo. Khawuyakuhlethe uyakhona. Ngalento wazakwazikethela yona. Khawuyakuhlethe uyakhandabuza. Hallelujah. Wazikhethela lento. Wazikhethela lento. Hallelujah. Stand firm for yona. Ungathengisi ngayo. Lesisikithi yethu. Last week in mini conference. Never ever settle for less. Never ever settle for less. Hallelujah. Yakho lento. Hallelujah. Ukuyithobelela phansi kusibulala wena. Hallelujah. Ukuyibekela mva usisitha wena. Yakho lento. Ukuqhakamba kwayo ukuphakama kwakho. Sisikhululo nesisophululo sobomi bakho lesi. For the whole family ikhomekeke kulento wayinikezwayo. Yonwabele lento ukuze isebenze. Yonwabele mayikukhwayitise enhliziyweni. Ngoba lento inhliziyo emhlophe iyayikhwayitisa. Inhliziyo emhlophe enyulu ekolekileyo iyayihlambisa. Iyayikhwayitisa. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona uba ukhe wanezinto iminango yomhlaba ithi noma seyikhona imincane ungakwazi ukuyonwalela, ungakwazi ukuyiva itaste yayo. Hallelujah. Ngenxa yeminango yomhlaba. Hallelujah. Bantu abatsha umphume inkosi akaziphutheli ngemicimbi yokubola. Inkosi akaziphithile emicimbi yelizwe ukuze ayikhonise inkosi yakhe. Hallelujah. Inkosi ikholiswa ukuzigcina. Inkosi ikholiswa ukuzigcina. Quiet
uzokufaka ematshaleni. Hallelujah. Which means you will bring in trouble. Hallelujah. You will bring in trouble. Kasukuba lento yakho uyonwabele. Izabonakalisa. Oh, lelo oyonwabele. Yonke imibuso izayinika challenge. You will bring trouble. Because kunabantu abakwinto zabo abathi bayazithanda kodwa bazonwabelanga. Kunabantu abathi banabantu babo kodwa ababonwabelanga. Bathi wena xa uyonwabele uza nengxaki enkulu. Lento izafaka ematyaleni because abantu abazonwabelanga into zabo. Ngoba wena uyonwabele loo nto izakuphathela i-challenges, ikufakile ematyaleni. Wena se kube kukhona uyonwabela ngakumbi because the joy of the Lord is your strength. Se kube kukhona uyonwabela, ithi kwakuthokozelwa ngalo igazi noma beyiswa ekufeni. Konke oko kwakuthokozelwa ngalo igazi. Yonwabele lento noma kukhona uvukelo because uSathane azuthanda uba mawonwabe. uSathane akayithanda kathanda isibona siyonwabele lento. uSathane uthanda isibona basiqongophele siqongothekile sijonge phezulu. Usilapha ngaphandle befetheleni sikhobe ezweni. uSathane ufuna ube njalo empilweni yakho. Kodwa xa uyonwabele lento uSathane uyamconfuse. Uyonwabele ngoba kungekho kuhle. Uyonwabele ngoba kungabi kakuhle kodwa uyonwabele lento. Ngoba ithi sizinga nangemandezelo ezi nazo siyaqhayisa ngazo, siyazinga ngayo. Hallelujah. Yonwabele lento phakathi kwabantu abacinga bavisa kabuhlungu. Yonwabele lento nasengqingqweni kubantu abacinga bayakuhlafisha. Uba bathi xa simfanele khona umzalwane kobe kuphelile ngaye. Mabafike kuyonwabele lento. Mabafike uhlabelele ingoma. Yonwabele lento yakho. You will overcome imeko ezininzi. Obstacles ezininzi. You will overcome challenges zobutsha bonke ongabhekana nazo. Uyonwabele lento. Xa uyonwabele uSathane uba confused. Akazi bakwenzekani kuwe. Ngoba uSathane uthumela i-attack. Wena uresponda ngokuba usuke uthi the joy of the Lord is my strength. Usuka wena onwabe because abonakala uShadrach emlilweni bedlamkile bekhwayitile. Hallelujah. oPawulos noSilas entolongweni basuke bathi bekhonqiwe kodwa bayonwabela lento. Ayiqali ndawo lento. Hallelujah. Yonwatshelwa ngababengaphambili. Loo nto yabaweza. Loo nto yabaweza. Kuza kuweza ukuyonwabela lento. Kuza kuweza ukuyonwabela lento. Hallelujah. Hallelujah. Yonwabele lento noma unanto. Yonwabele lento wonwabele ukuba nayo. Because yona izinto zonke. Yonwabele ukuba nalento. Ngokuba yona ayisayikutshintsha. Iminako yalomhlaba ezibonwayo zezomzuzwana. Kodwa wonwabele lento, you will never go wrong. Amazohlutha zonke izinto uSathane athi injabulo yakho ikuso okanye ukuhleka kwakho kuvela kuso. Kodwa uba usimayili ngenxa yalento ayisayikuhluthwa lento ngokuba yeyakho. Yonwabele lento. Yonwabele. Yonwabele.
yonwabele letho hlala kuletho kusekhaya apha ufikile ekhaya kaloku kunento ngayiqondi. This gift of salvation is the purpose of our lives. Uthi Paulos kulowo wasinyulela ukusindiswa kwasemaphakadeni, which means xa sukuba sesisindisiwe singena ebenda siphile the purpose of our lives. Injongo yobomi bakho ukusindiswa. Njengoba usindisiwe injongo yobomi ukudalelwa lento balapha akukho nawe ngeke ongaya kuyo phelela apha. Hallelujah. This is the salvation. This is the purpose of your life. Siyabonga igama lenkosi. Sibongile dwala phakade usithandile Nkosi yami usithandile nasemini uNkulunkulu ogcwele uthi abatha let them rejoice ezinsukwini zokutsha babo uNkulunkulu wethonalandla kodwa benemandate yokwazi ukuthi wena unguThixo wako konke unguThixo wako konke unguThixo khona ophilayo uzipe phakade qhubeka Nkosi sibusisa ngezwi lakho sisamamele qhubeka Nkosi siphephisa isiqondisa ngezwi lakho egameni likaJesu siyabonga amen. Hallelujah. Sibacela umshumayeli wesibili ngibaqondile oyixesha alibogama lenkosi oyixesha bogama lenkosi. Hallelujah. Mhlobo wami waseDanoni. Hallelujah. Hallelujah. Yafika phela ndoda eThombo iyosindiswa ikhona phaya. Hallelujah. Yamkela Yesu ngo-2015 sendikhona ensimini ngaphakathi sekudala kuqhuba insimi. Hallelujah. Umkhonzi kaThixo. Hallelujah. Kufikela ukuthi phaya umkhonzi sasonke ndiyamazi kangcono kakhulu umhlobo wami ukuthi nje awungatshati seqhaphukile yena noko. Hallelujah. Sephalophethe intombi ebonkosi. Hallelujah. Amncede moyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Abogama lenkosi kodwa bakhona ubhuti enkosi phela abangatshatanga. Hallelujah. Kodwa abadala because age yathetha angcwele ngoba ungatshata umniki wa 2000. Hallelujah. Kube khona umuntu ka-70 umama wami udala. Hallelujah. Ka-70 mama wazalayo. Hallelujah. Kodwa khona bona abashadile bana 25 26 ubona ukuthi imbeko ayikho. Badela abadala bangashatanga. Hayi kunomama phaya abangashatanga bana 70 oscripts. Hallelujah. Akazama ukuxoxa bona 70 iminyaka. Umdala. Akabunomtheni. Because ubulongo uma because una 70 iminyaka. Azaqala umntwana hallelujah ona 26 athi hey mama hallelujah usemuntu omthola njani. Bona ukuthi imbeko. Kuba umthatha ayikwazi ukuthathile umuntu aba umdala. Khona abaphezulu nawe. Ayibonkosi. Amen. Amen. So ukuthi egameni lenkosi Jesu. Wasifela thina. Oh
Ethi buya mntwana buyele ekhaya. Usulibani. Hallelujah. 177. Buya, Bwana, buya. She